Siang guys, kali ini kita mau unboxing ini paket kiriman. Oke, ini Shopee dari Cina langsung. Boleh Guangdong. Oke, langsung aja kita unboxing biar nggak keburu habis makan siang. Kita lihat. Bondi X. Oke. Wah, kotak. Kirain flip. Oke. Ya. Jamnya nggak ada. Kembali. Nice. Warnanya bagus. Berat. Materialnya oke. Oh, masih nempel banget sih. Nempel oke. Untuk buildnya sih menurut gue bagus. Jam itu langsung disetel tanggal 24. Ada pelindung kacanya lagi. Kayaknya nggak bakalan gue lepas dulu deh. Masih bagus, lumayan. Gue serius suka banget sama warnanya nih. Oke deh. Oke, thank you buat pelapanya. Kita lihat apa aja isinya. Dapat baterai. Dapat kartunya VIP loh. Astaga. Lumayan tebal sih. Kayak KTP. Dapat lap. Lumayan. Buku panduannya. Oke. Nah, lengkap aja. Terus ya ini aja sih sama bantalan. Oke deh. Kita taruh semuanya di sini. Baterai untuk cadangan, jam. Oke. Unboxing kali ini menurut saya cukup. Kalau untuk deskripsi yang lain mungkin akan dibuatkan di video yang lain. Oke, sebelumnya makasih untuk pelapaknya. Barangnya oke, pas sesuai dengan ekspektasi. Barangnya juga nggak murahan, berat. Keren sih menurut gue. Oke deh kalau gitu. Oh iya guys, jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Dan yang bagi mau tanya-tanya nanti bisa langsung aja ke kolom komentar di bawah. Sekian dulu video dari kali ini dan sampai bertemu di video yang lainnya.